Pasalubong to from Negros. Negros to Dubai. My favorite pomelo. And also we have chicharon baboy. Oh, guyabano. Have papaya. And of course, my favorite saging na saba. And we have achar. Tuyo. Sarap. Nakakamiss ang mga pagkain Pinas. Ayan, kaping barako. Mayroon pang tadleya. Ginamos. Alamang. Ang dami. Wow. Happy na naman kaming mga OFW. Thank you so much, Angie. We love you.